Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC. Mwene chakwera ationesa zopsa kwa basi. Mmene likuvutira dziko lino, mmene zinthu zavutira mdziko muno. Forex mulibe, mavuto azaoneni, mafuta kulibe, china chilichonse ndi chosokonekera, mankhwala muzipatala mulibe, masalarizi a anthu mulibe, akafuna kuchita promoti anthu akuchita promoti abale awo. Tikunena pano ngakhale maziphunzitsa PT1 PT3 palibe chimene akudziwa nkhani ya mapromotion. Madriver ndi awo akupangidwanso promoted kusiya mabwana awo cholinga chokuti azanyamule mavoti. Lero ndi zoona lero president ndi president kukatenga 5.8 biliyoni kupereka kwa azibusa 11 ati initiative iyo achita empower ati nkhani ya ngongole ati amene apange njira zokuti athanirane kapena athaneni mavuto am'machalichi mwawo kuwayang'ana azibusa amene ayapasidwa kuti agawane 5.8 biliyoni si miliyoni itu kapena 6,000 yayi 5.8 biliyoni azibusa ake wa azibale ake okhaokha aziramu ake azipongoza ake okhaokha onse amene amachita support him and his government komanso anali nawo kuchalichi kwache kumozi 5.8 billion. Ziko limene likumanenedwa kuti ati lilibe ndalama, ziko limene akuti forex ndiyosowa kwambiri, lero liyatenga 5.8 billion kuti angosala masiku ochepa kuti anthu azipita kuja kumatchedwa kuzisankho. Nkumazifunsa kuti kodi ndalama imene izabwezedwa liti, ungoziwiratu kuti imeneyo ndi mphaso. Muziko limene president watuluka komanso vice president atulukanso lero kupita ku Mozambique kumenenso akakhaleko akapange maphwando ache. Ndikumazifunsa kuti koma iniyo ma leaders mmakhala pansi ndikuganiza mmene zinthu zavutira muziko munomo ndikumakanyamuka nonse osatumiza kwa anthu amene ali maiko omwe ndikuyimirira bwa chifukwa ku Mozambique kuli anthutu aku embassy ali konko, ku Nigeria koso kuliso anthu ako amene ali konko. Wina ndi uyuyu wathawa kuchokera ku Israeli, ambassador wa chizungu mu Israeli amene akuyimirira ziko la Malawi amene so kuno sikwawo wathawa nkhondo kubwera kunoko loweruka lapitalo kuwasiyana inyake akuvutika kumeneko. Malomo unena kuti boma la Malawi ndi boma la Israeli lipange initiative monga mmene akupangira maiko ena kuwatenga anthu awo ndikuwathawisa mu war zone. Izi tinanenapo kalekale kuti anthu awa mukuwapitisa kujeni ku Israeli wa ana enyakewa muzawapesa. Lero ngakhale report la ma casualties akulephera kuti aliulule koma kumeneko kuli ma casualties. Akulephera kuulula kunena kuti situation sili bwino. Lero kholo lathawa anake nyumba iyeyo ndikuchoka mu nyumbamo nyumba itayaka. That's what is happening now. That is what is happening in Israel. Ambassador wa Israeli wabwerako pajatinakuza kuti ndi ziko loyamba ilili kukhala ni ma-ambassadors a ziko lina. But malamulo amanena kuti wazikolo ndi akayimirire ziko lina koma kunoko ziko la anthu opemphera kwambiri, anthu oziwa chizungu, omalankhula kuposa ma-Amerikanzo. Leroli analemba munthu kuti ndi wakonko ndikukhala ambassador. Ndi ambassador ujatu wathawako ku Israeli kuja ali konko no ku Malawi. President Abuja, Vice President Mozambique. Ili banja tikoza kunena kuti mai ndi bambo athawamo muzikolo asiyana nyumba mwawomo mokoma ali ninjala. Mmene Malawi akuboyirira lero
lero likumagatenga ndrama ndiye muzina yakuti ndrama yaje ni economy ya ziko lino ikuonongeka chifukwa cha nkhani za covid kuja mapita kuja mwaenda mwachita kuuluka kungouluka mwapita ku Abuja kuja ndrama za ziko lino sizi kuenda chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine zinthu zasokonekera pa Mozambiki pamwenda pachani mungo thaba nyabata niloulukira muthamange mpite kumeneko mwenda muufiti asogoleri athu ndi anthu omvesa chisoni kwambiri asogoleri athu ndi anthu odabwisa kwambiri amene samaliganizira ziko linolo amene sakumuganizira munthu osauka wakumuzi amene akuthatha pakali pano ndi imfa chifukwa chosowa mankhwala muzipatala amene salari yace akayilandira akumangogwesa misonzi salari kutha akuyenda kuchokera ku ofesi kukafika ku nyumba kaye awo akatapira amene akumaputa akatapira ali pa mavuto opsa akatapira salari ya ku munthu ukumalandira koma ukuzuwa kunena kuti ndaputatu ine katapira akatapira ndi amene akumayenda ni ma ATM wanthu tikapita ku polisi tikapita ku ame tikapita ku education ndiye kuli mavuto okhaokha tikapita muzipatalamu ndiye muli mavuto okhaokha nkhani yanga yayikulu lero ndikafukufuku amene ine ndapanga kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kumchinji komanso tinakhala ndi ma participants ochokera mayiko akunja nkhani ya ma alliance kuti anthu akunenapo chani za ma alliance kodi pamene zipani zikupita kumasankho ndikoyenera kunena kuti opposition mukapange alliance ndi MCP izitu ndiye kafukufuku ndipo ndikudziwa kunena kuti kafukufuku amene iyi akuyisa anthu ambiri amene amangosapota zipani zawo koma kungokhala kungosapota koma osaganizira ziko lino osaganizira ziphinjo zimene anthu akukumana nazo ndipo kafukufuku amene ndi muulula mwa chilungamo chifukwa ndi zimene ya Malawi ali kunena ndipo ndikudziwa kuti okwiya mukwiya koma mukwiye bola nitakuuza ni chilungamo kafukufuku amene tinamukhazikisa patamveka manong'onong'o kunena kuti pali zipani zina zosusa zimene zimaoneka kuti ndi zipani zosusa masana koma usiku zimapita ndikumaka kumana ndi chakwera akuluakulu achi amapita ndikumaka aja limozi ndikumatenga kumene kokoso funding koma mama akukacha amaoneka ngati anthu amenewo ndi osusa komanso kafukufuku amene aulula mchitidwe wa anthu ena amene ndi osusa azipani zawo amene so amaoneka ngati ndi azipani zawo masana koma usiku amakakhala abwenzirawo wa MCP ndiye ndikumafunsa kuti tikapanga overall mpezeka kuti ngati kuli chipani chimene anthu asakuchifuna m'Malawi muno ndiye ndi chipani cha MCP ndipo anthu ambiri ankaganizira kunena kuti zipani zonse zosusa kandi UDF, DPP, UTM, PP nemwiti zipani zonse zosusa kacha mwene Fumbo, Ford, Prophet Mbewe, Anankhumwa onse akhala one block to fight the common enemy sana yembekezere ya Malawi kunena kuti lero tizamva kuti chipani chakuti chikufuna chipange ubwezi ndi chipani cha MCP chimene chimadedwa kwambiri chimene anthu ankachinena kuti chipani ichi cha MCP ndi chipani choyipa chimene chili ni munthu amene alibe experience amene waononga zinthu ku Malawi kuno lero kutangosala mezi yochepa masiku sochepa kuti tipite ku election zipani zosusa zija zayamba kuonesa mawanga awo ndiye kafukufukutu akunena kuti kuchokera kunsanje pakana kuchitipa nkhotakota mchinji komanso mayiko akunja amalawi ambiri almost 98.1 akunena kuti sakufuna kumva kunena kuti zipani zosusa zapanga mgwirizano ndi chipani cha MCP pazifukwa zimene zosiyana zimene anthu anena kunena kuti ndi chipani chosakhulupirika ndi chipani chimene sichingasinthe ndi chipani chimene ndi chili cha nkhanza ndi chipani chimene chaonesa Malawi nyekhwe chipani chimene chazuza anthu
ndipo amalawi akunena kuti akupempha inu a UDF kuti zivute zisatane musapange gwirizano ndi MCP. Akupempha inu a UTM kuti mmene munatuluka muja musapange mistake yobwereraso ku MCP. Akupemphaso inu a Ford kuti zitavuta zitatani musabwerere musapite ku MCP. Komanso chimozimozi inu a PP akunena kuti amayi ati mwapanga zinthu zoopsa kwambiri muno Malawi zimene zili zolondeka ndi maso. Amalawi akusangana nazo zitukuko zanu komanso mtima wanu wachifundo akuti musapange mistake yopita ku MCP. Komanso nkutheka kuti alipo ena a DPP amene amaoneka ngati ndi a DPP masana koma usiku akumakalandira ndalama ku MCP. Aliko tu kumeneko ku DPP ko ma individuals amene analandira ndalama tinanena paja kuti tizanena maina masiku akubwera ma MP amene amalandira ndalama kumene koko ndikumakanena kuti muzikakana mgwirizano chifukwa panopa ndalama zatuluka kopsa ndalama kuchokera ku MCP zimene akuhonga akuluakulu azipani zosusa kuti azikana gwirizano ndicholinga kuti iwo azaduse moyera ndi aliko kumene koko. That is why nzodabwisa kwambiri kunena kuti a DPP mwapanga ma primaries anu mwalapereka ma certificates ndipo lero limene mwapereka ma certificate munayenera kuti muzigulisa mashado anu. Lero mukutenga anthu a independent ndikukayimisa pa nsonkhano mashado anu amene mwasankhanoka ali pompo ngati zizachitika kulunzu. Sonkhano wa kulunzu kunabwera independent candidate wa ku Michiru yeti candidate wa DPP anali pa sonkhano pompo koma independent uja ndikukwera pakana pa nsanja ndikukapereka moni wanu wa DPP ali pompo. Iziso zikuchitika osakhala mu DPP mokha zikuchitika ngakhale ku UTM ku area 23 uko kumasintha uko munasankha makandidate anu okuti ayimirire chipani. Lero li mukukatenga mukukauza anthu atalipira kale kunena kuti amene zilili mu iweyo usayimirire ayimirire akuti ngati sukufuna tikuchosa chipani kapena iye ati ayimisa amene o independent ife a UTM tize alipirira tize apangira china chilichonse tiyapasa support. Kumafusa kuti kodi anthu inu mwachita kulozedwa anthu inu a opposition alipo winacho wakusambira ni mankhwala mwachita kulozedwa. Koma chachikulu chimene ndachiona ineyo anthu ambiri ife timakonda ndalama. Akulu azipani inu mmakonda ndalama mukufuna muphe anthu chifukwa chokonda ndalama. Iniyo muoneke anthu olemera amalawi azipitiriza be kusauka ndi zimene ndaona ineyo. So amalawi ambiri akudana ndi mgwirizano ochokera ku opposition kupita ku MCP. Ndipo amene ati apange zimenezo khandiwe wa UDF khandiwe wa Ford khandiwe wa PP khandiwe wa Nankhumwa khandiwe Prophet Mbewe khandiwe Mwene Fumbo uziwe kuti chipani chakocho chathera pompo. Ndipo ukapanga mgwirizano umene undi aja amachedwa MCP uziwe kuti kumene kuopitako wekha ni mkazi ako ndi ana ako ndi abambo ako ndi amayi yako ndi azibale ako koma Malawi sakusatira. Izi tuti zimene zili mukafukufuku amene wapangidwa. Komanso kafukufuku amene iyi akunena so kwambiri chikhalidwe chozikonda makamaka ku chipani ngati cha DPP chimene akunena kuti kanga kanafera pansalu kanaolera pansalu. Akunena kuti inu a DPP muonese ukulu muonese ukadaulo muonese ukholo mukambirane ndi zipani zonse. Nthawi inonso siyo maganiza kunena kuti china chake chitachitika tizapanga bwanji. Nthawi ino ndiyongombola ati ziko liliomboledwe zinazo zizikakambidwa pasogolo anthu ataoloka nyanja. Si nthawi inoyo mapanga litima si nthawi inoyo zikonda akuti mubwere pamozi. Anthu akudziwa kunena kuti china chachedi chikhoza kuchitika koma zimenezo akuziziwani Mulungu. Koma pano ndipo funika kuteteza ziko kuombola ziko. Amene ati apite ndikumakapanga za MCP koma chipani chake chili chosusa amene wathera pompo ndipo amalawi amusika. Izitu ndiye chilungamo chake. Ndiye mukamamva manong'onong'o akumvekawa ngati ndinu a UDF go back to the drawing board.
ichi ndiye chilungamo chaketu. Kandi inu a UDF mukunamizana kuti mfuna mukagwire ntchito ndi MCP, go back to the drawing board. Chifukwa ngati kuliso chipani chimene chimanena a MCP kuti ndi anthu olephera, anthu amene alibe experience, ndiye ndi inu a UDF. Ndipo ngati kuli chipani chimene chili chokondedwaso kwambiri muno Malawi, ndiye ndi cha UDF. Koma pali ma supporters yena amati akangoimva nkhani asanaimvesese amangothamangira kutukwana. Koma ine ndisinza imatu kunena chilungamoto, ndisinza siyatu, ine ndimangonena chilungamo ndipo ndizachipitiriza kuchinena chilungamocho. Akunena kuti a DPP, a UDF, a 4D, a UTM, a PP, nonse takhala ndi pasi pamodzi mukambirane, nthawi ilipo, izi sizokulirana mitima. Sizoonekaso kuti ati alisa akhale president sizingatheke. Ena ndibwenzi pana mundu atenga ma ministry. Ife titenga ministry ya agriculture, ena ife titenga ministry ya health, ena ife titenga education. Ndikugawana bwino ziko likuti liphulidwe. Koma mainansi pamene pakuti muiwale ndipo Amalawi saza kukhulupirani, ndipo muzadana nawo kuopsa. Ndipo asogoleri ambiri misonkhano iza kuvutani kuti mupange chifukwa Amalawi azakhala atakusikani. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.